الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Hijira 1436 sinan xaso hilla lenki juma ŋura 27, miladiya 2024 sinan xaso lagara 17. Bulughul Marami lenki darsu 181. Riban babu ɲeme nan dugu dada kitu. O wa katta kite tanai. Ken kiteni kannan xaxayi, النهي عن بيع الثمار ولا عن بيع الثمر حتى يبدو صلاحه. Hatande baka i tirenbe nga gande maxa, ma a surenga ken ga bange. Yano ganati i tirenme, an taxen pene i tirenme bane. Yere hari hibe gani, i lunga, i su kitenga ke babu di. Ala kulli hal, yere be ha kene ke, nke, ke dingirai, kebe gani nke daga moxonga, nga jagan dudan tanto a ɲana kedi. Fo hana, ŋuɲen ga ganden kite, illandi, i tille silinu nga ganden kite. Sikkandi, i tirenmen curen pini kammo. Naxatandi, i tirenme a gemma nga ga sada surenga pini, walla ma suren palle ana gana tu biranbe ana gage. O hunce nga ken ɲa moxo di, yani illen xa ken ɲa moxo di. Ala kulli hal, ba su nga ɲa kuna ati kamma afdal wa akmal. Amma Hafiz ibn Hajar, a kelli kannan xaxayi, yere kebe gani, ŋuɲunga gayenga, amma digam ken kamma yere. Sahih. Amma i tille silinga gande, ari ho koni tamaren bane xibarendi, ken xayna da koni tille muɲa sababu. Idan a kenda hankanya kannan xaxa yere, i tirenmu, yala i ga gandenga gemme sadi surenga bangene wa, ma anta gemme. A da illa da kitendi kannan xaxay, Hafiz ibn Hajar a da kunya konede. Ala kulli hal, a da ho koni kebe fayida ngay. Walakin lana waqfa, sikke wo dangani ku kitu kamma ina han korenda. On daga unwanu hana, النهي عن بيع الثمر حتى يبدو صلاحه. Hatande baka i tirenbe nga ganden maxa, ma surenga bange. Hafiz ibn Hajar Abul Fadl al-Asqalani a ti, وعن ابن عمر, nan buga Abdullah ibn Umar maxa, رضي الله تعالى عنهما, Alla gana dunge bakkin maxa kallan ke ga nuska nugonta ta'ala ke konne. قال, a ti, نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم, Alla faren patandi tiganden do kisenga kamma. عن بيع الثمار, الثمار جمع ثمر. Baka i tirenmu nga ganden maxa, حتى يبدو صلاحها, ma ba a surenga ken ga bange. نهى البائع, a da gagandanan pata, والمبتاع, a do xubana katta duya. Sahih. متفق عليه, Bukhari Muslim gemu haditha ke kamma. وفي رواية, a wa riwaya godi, وكان, a ɲi. Sahih, a ɲi, إذا سئل, gelli i ga na tirindi, عن صلاحها, baka a suren maxa, nan ta suren ni kannan xaxayi, قال, a wa tini, حتى تذهب عاهتها, ma lebunga, ma waybayenga ken ga daga. عاهة الآفة والعيب, lebun do waybaye. Idan ho hana lugawiyan, lugan bange nga bada, makaheti, bada keni bangaye ɲi, bada'a keni jongaye ɲi. Sahih, bada hamzan tano nga alifun banano keni bangaye. وبدا لهم من الله ما لم يكونوا يحتسبون. إن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله. إذن بدا يبدو keni بمعنى ظهر, a bange. أما بدأ يبدأ بالهمزة, ken mana ni kannan xaxe jongaye. Sahih. وابدأ بمن تعول, ke faren ti jonge ti yemme ŋa ŋa ni sirono, yemme be anga a nafaxana. Sahih. Bada'a a jonge. Yabda'u a wa jongene. Bada a bange. Ya gaydu awa bangene. Sahih, idan yere ti jonga yere ni mani bangaye. Fare alayhi salatu wassalam na sikkan buguno ŋa, taban a ga n kempe nanti a hatandi baka i tiremmen gaganden maxa sada siren ga bangene. O wa tunu kompate gagandana do kebe ga xobono katta bi. Xa na sikkan buguno na tuman bugandi na bangande liti a ti nahal bai'a wal mubta'a. Gagandana da ken pata a do xobana katta duya. Ari riwaya di nanti ɲi gana tirindi nanti a suren ni kannan xaxay. Yano da hami i tiremme ŋa nta gemmanna gaga sada suren ga bangene. Ɲi gana tirindi nanti a suren bangayen ni kannan xaxay. A wa tini a lebunda way be ŋa na daga haxatin be. Mana haxati kebe galiban lebu nta xa rona di kebe ga a bonondini. Way be nta rona di kebe ga a bonondini. Watte nta rona di kebe ga a bonondini. Galiban i wa tini ken ɲa dangani a lebunda watte nda kay. Idan ke hadisa be hakene kay olli katta sharhun ŋa sikke be go kumaxa katte. Sahih. Wada kanda thimar jamu as-samra. Indati as-simar i tiremme, samra ken ni maniya i tiremme. Idan hatta yabduwa, o da ken ŋure konanda nan duguta ahatuha, o tani kannan xaxay a lebu a da way be ma'ruf ken pi. Amma fexun kitu kita, sahih, fexun kitu ndi kannan xaxaya. O ga kubenu ragana yere moxo siri. Ho hanan ni kannan xaxay, sere tamarille sili wa maxa, a lemunten ni. Sahih, awa munda i na i tamare ke i na gaga. Yani lesili ndo lemun cusu ko mante inta i ni gaga. Sere tana tamar lesili ŋa maxa, nxa awa munda i na mani gaga, i na lemu ku bane a gaga. Anta munda na tamar lesili ke gaga. Sahih. Ke tamar lesili ŋa maxa, masala wana ɲa tamar lesili nu tammi a maxa. I lemunton xa na wa munda i na tamar lesinu ku meno a gaga. Ke xa tamar lesinu tammi a maxa, nxa nta lesinu ku gaga na i remu xa na munda ni ya gaga. Maka heti. Ho hana kebe ga munda ni tamare ke gaga di i lesinu ndo lemuncu gaga. Sarti ntano i gaga ndenga gemme. O nta ho tirni nereng. Awa gemme. Warna hay mani gagana. Tamari lesili ndi remu. Hay fa gagana nonga. Idan intaha tirni ndan tereng. Amma kebe ga munda na tamari remu ku bane a gaga. Tamari lesinu ku anta mundi gaga. Sasa killen na kenya kan. Anta gemme a ken ni gaga, makan paxati mi suren ga banga. Sahih, i suren banga inni kannan xaxay warni ken. Inshallah. Idan sere ganay itte gagana. Anga itte ke dire mun a gagana, haxatin cu ko manta a gemmanna gaga. Lemu ku suren bango, lemu curen bango, a gemmanna gaga. Warni lemu kuna kannan batta sasa, leslim ɲa batta. Amma ngana munda na lemu ku bane a gaga. Sasa mani na nonga, angana gaga na su, hiya na nonga, mana ɲi lemun curenga bange. Lemun curenga na bange birambe ken paxati i gagandenga gemme. I surenga ma bange, i gagandenta gemme. Idan, ke yani masala hana nga xarle manga xawana hamiye. Sahih. Idan kusuro hilli bane nga tamar lesunu tamma maxa wati ni gaga. Warna hay do lemun cu a gaga. Ke bana na mundana lemun bane a gaga wonati abadan ma lemu kusure ngana bange. Allahumma fuqaha nu ngarni ɲammoxonu hilli ma sikko bugadi. Ala kulli hal, o warni kiɲa gelli kunca hante gali misa hante gali. Idan keni ko hanan. Idan digamen na kannan xa kamma yere lemmu ku. Saso da tu nanti Abdullah ibn Umar kan ja hadisa be hakine ke anta do maniya, anta do tamari lesili no ngana do kannan xa gay tamari remmu, mana itiremmu. Sahih, o gana tamari mana itiremmu, tamare ni misale yere. Ma i sure ngana bange, haxati mbe ken paxati i gagande nga gemme. Nxa gara nga nta lesili nga gana su, anta gemme ni gaga mi sure nga bange haxati mbe. Intaha, ahami. Idan, O warni hadisan ŋa, Anas hadisan ŋa, ken ŋa suro ke bangen kiten konno dangani. Sahih, Anas hadisan ŋa non ŋa, a wa suro ke kiten konno da, walakin ken ta mundo na ken xara hana, ŋa mundo n cigi ke hadisa di hana. Walakin ŋa mana litin. Tamaren cure ŋa nay bangene tagumancon ŋa non ŋa. None ŋa no tagumancen ŋa, a do mani, a do daxambe. Sahih. Tamaren curen ni kannan xaxaya. Fil ghalib tamare a ga na ɲi a sure ŋa na bangene su hinu hilli an xa ŋa barini. Wa di dumbuye ŋaruna di. A dumbu. Ho ga di ga a wa ɲaana nete maŋ, asfar. A ɲaana go nete ma. Sahih, dumbuye ŋa na bangadi, ma nete maxoye ŋa na bangadi, ken da koy nanti a suren bang. Sahih. Walakin kebe hakene ke galiban a ɲaana kundu a gelli tamare ga na i no. A na ɲi dumbe ma bangadi, nete maxo ga ma bangadi. Nxa a kiɲe kambi dingira ŋa. Yala a ga warono, a bana warono. A sure ŋa banga ɲeme. Na sabu ɲamaniya. Ho hana Anas hadisa kebe o gar na xara ken ni dalile ɲi. Ke fare alayhi salatu wassalam, a da Anas ti, a da hatande ɲa, tamaren na ma gage ma sure ŋa bange. Ta sure bangen ni kana, a ti tahammaru wa tasfaru. Ala wazn tafa'al. Idan, dumbe ŋa na di walla nete maxoy ŋa ra di, ken da fa sure bange, a kama la gagana. Nxa go ŋa manja gana, o do dumbe ŋa runa di walla nete maxoy ŋa runa di, ken da koy nanti mani, a sure ma bange, an ta gemme na gaga. Na sabu ɲa fil ghalib, a sure ke ga ma bange hana, an ga ɲini ho gabe waruna di. Buɲi gabe ano i ra ro na di, wattu ɲugo na di, i ra waro na di, i ga bonondini. Xa fil ghalib an da kiɲe ken paxatin ŋa, kumpo gaben ta ga ro na di xadi. Sahih, kumpo gaben ta ga ro na di xadi. Xa manni sare an ga ra ke ɲa. Sare an da ke ra ken texe maniya, kudo me soxen do me gajaŋen do xonnaxu ŋa ken na maxari ɲa. Warna an ken da ho gaga sere a sure ma bange hana. Watelli ra noxondi, walla ɲe walla kun xawara ra noxondi. Sasa da ɲa ken da xobo, a ti ke ra nta perdini xalisi, nan ten xa ti ke da gaga ŋa, xa tanganda nan peti ke yi, na tanga waten do ŋa, Alla ni ke ŋa, ke ti ke ŋa. Man xa ŋa ŋarni mantarni, nxa xa ga na wara ma sure ŋa na bange haxatin be xa. Ken paxatin ŋa, xa ga na wara ma sure ŋa na bange, a ga kis baka legunun po gabe kita, a gagande ŋa gemme. Nxa ga na hara suren bangen palle, an da gaga kamaŋa. Ken da ɲa suren bange. Nxa lebura kita. Hadisa tana kane, watini ken da wadi'ul jawaih. Warni ken kiten. A ga na a suren bangen palle, an da gaga lebu da kita. Yala xobe ŋa du mena ma ɲana kam moxo. O warni Abul Fadl Hafiz ibn Hajar, a da kita, a da hadisa liti ken xibaren kam. Sahih. Idan o warni ken. Amma sado ga kiɲe ken ŋa, hikma be ga sigi sariya ŋa da a kaban nanti tamaren na maxa gage, yani surenmen na maxa gage, ma suren ŋa bange. Ho hanan ni kan nan xaxa ya. Sada moye ke ga tuyini, na hanta di ga xobane ke dangani, ke be ga xobono katiri, na hanta a ra nta kambuna, a ra nta ho ɲaana ken paxati. Hillandin ni kandan xaxay, i tirenme ŋa na toxi ma xa ga na gaga me lagande ɲene xa lagandi timmante heti. Wa, lagandi timmante heti, an ta xoy ke be ga hatena nduguta ga gagen. Idan ma suren nan banga, sikkandin ni kandan xaxaya. Tamare a do ille fil galibi i sure ŋa na bange lebun tarone den. Xa lebun curono kan paxati, sadi sure ŋa bange. Galiban. Sahih. Sere ga na ɲi sasa. A da tamare, a da ken gaga sereya. Masalan, tamare ŋa maxa tamare lesunun 10, i lemu. Xa dumbe ma bangidi. Walla nete maxu ma bangidi, yani i sure ma bangi. A da gaga kamaŋa, yala xobe ke kiten ni kannan xayere. Xobe ke a bononte ɲi ni. A nta sahana. Xobanan kara a nta sahana, gagandanan kara a nta sahana. Na sabu ɲa fare alayhi salatu wassalam a da hatande ɲa bakka maxa. Idan xobe ke ra nta sahana, ɲa moxo su su ka humanten. Sere be ga ni yaxanta, ay ke xoni a ro nta. An da ɲa moxo be Alla xoren ni. Alla xoren ni xa faren ti ke moxo nta gemme. Ma ke a yeti, idan Alla xoren ni xa ga gagande ke a nta gemme, a bononte ɲa. Walakin a ga na ɲi, masalan, tamaru ŋa n ke maxa, huncano ŋa ken curen bange. Kuttun curen ma bange. Yala Alla hunce ke wucuna gaga, la bas. Warna ken curen bange. Bas nta ti ken. Amma yere digame wa yere. Sahih. Masalan, a na ɲi sasa. Tamare ŋa n ke maxa. An tamarin gallen noxondi, tamarun nonu wa no ŋa. Ŋa to tamaren nonen nan gaba. Tamarun nonu gabu ŋa no ŋa. Nxa tamarun noni bane wa no ŋa. Ken ŋa tamar lesli ɲugo suren bange kendi. Sahih. An ga tamaru ŋi maxa, i nonu ga bunni. Ko tamar gabe ga to ku maxa, an ga toranta sutunu. Xa bane a no ŋa ken none suren banga ken. Nxa nonu ku kuttu suren ma bange kunni. An pay gaga na yala ge manni su a gaga wa. Sahih. Idan yere be hakene ke digamen ŋa. Tamarin noni bane ke. A ga na ɲi a ken curen bange. Bane suren bangadi. Ken paso su ga galle ke noxondi. Kuy a gemme, an na kun ga ga sere ya gelli xobe ŋa ne xoborati bane. Yani a na yi sasa 30 tamar lesli a na galle ke noxondi. 10 ni none ya, 10 ni none ya, 10 ni none. Maka yeti, noni bane a no ŋa tamar lesli bane suro en bange kendi. A kama ŋa munda na ken nonu 10 su ka humante ŋa ni ire mun xobo. Yala wa gemme, a ga ne xobi bane ɲa ga i su xobono domiya, ba sunta ta wa gemme. Na sabu ɲa bane suren bange, bane suren ga bange xobi bane ɲa ga ni, idan a ga manna ken none su gaga domi. Sahih. Amma ga na ɲi noni bane ke noxondi. Masalan, lenka an da karago xobo. Xummana alli, an ti daru i ga da kebe xobo, a karagon kutten ŋa no, i wa mundana xobe, xobe hillandi ŋa, a da ŋumunti ken ta gemme. Warni sasa, noni bane ɲande, an ga ndi su xobo, xobe bane ŋa, a wa gemme, xa sasa an ga na tu xobo hilliya, ku ga an ta gemme ma, i suren nan bangiya. I ti ke hillandi an ta gemme. Sahih. Idan keni noni bane ɲeyi, a suren bange, a ga manna ken noni ke su ga ga gelli xobe bane ɲa ga ne. Xo bana bane ɲa na su xobono sa bane, a wa gemme. Nxa ga na xobun pilla ga ne su an ta gemme. Ku benu ga xobe kayina yo misale ke di daru, kun xobe ŋa gemme. Walakin hillandi ke, ken ta gemme. Sahih. Hillandin ni kan nan xaxay. Ke tamare, a tammana no, ke tammana no, ke tammana no, ke bane, bane suren bange ke di, walla hillo, walla sikko, a suren bange kundu. Yala wa gemme ku kuttu benu ga no ŋa, a di ganta none, suni tamare ɲanke ti none. Ku bane suren ma bange kundi, yala gemme, o na kun xa gaga kahini ke ya. A na ŋumunta an ta gemme. Na sabu ɲa mani heti none ya. Tabani suni tamare ɲan heti noni bane. Hara ga ne xobe bane ɲa noxondi, madama i kun ŋa bane suren ŋa ma bangi noxondi, an ta gemme ŋa ga kahini mani, ŋa ga kahini ku bane. Warni heti none, su toxo ɲan tamaren xa noni bane heti. Min ɲi noni bane ŋa, ken paxati rawa xobe ne kahine, xobe bane ɲa ga ne. Xa xobe bane ga heti xadi, in ta gemme. Surtout yere, i heti none ya, i sun tamaren xone, tamarin toxo ɲenin xiwa bakka me di, i ti an ta gemme, hana ŋumon daga do ke. Ahami? Kahina xote ŋa xa tarun kamma. Sahih. Idan, sado ngarno digan pillandindi, o karriro, nga sagene xadi. Tamarille sunu 30 tamarille sila maxa an gallendi. 10 kunni noni bane, 10 kunni noni bane, 10 kunni noni bane. Nono i gano honu suren bange kun noxondi. I ti xobe bane ɲagane, kun tanmi a ga manda kun cuitire munga a ga terenga xobe bane ɲagane. Nxa xa nda taxa ɲana xobun pille ay, anta ken. Seni digan pan. Make he. Idan hillandi. Nonu sikkani hoho 10. Banano, noni banano, honu suren bange kendi. Yala Allah wa nonu kusu gaga na xobi bane ndi sikkenga. I ti la, i suni tamare ɲanki no nenta bana. Ho sire ma bangi kundi, ho sire ga ma bangi kundi, idan manina no, i xoben ta ken. Idan hanangumun daga doku. Hillande gumun ti ke ya gelli xotontaxu ŋa. Sahih. I ti galli baane noxondi. Tamarille sili baane ga no a suren ga bange. Awa gemme galle ke tamarremmen to a ga na gaga ti ken sababun ŋa. I su dome walla ga linga ga daga di banan banan ga ga me ho honta ga le sili baane suren ga bange ta ɲeme. Galli baane noxo tirindi nden na irenye. Kunto tirindi ne yala i suna galli baane ɲa noxondi wa yabo. Baane ken curen bange yabo. Xa nonu sikkani walla nonu tammani ken pe to si bare. Awa ge magana kusu ire tiremme ke gaga dome. Walla ga linga ga daga di baane banan ga ga imme. Honta ga warni baane suren bange galle di galle ɲa kiten no kumaxa. Nonu do lesli kiten to kumaxa. Sikkandi gumun ti, hillandi gumun ku xa ma lixe ngirindi bakkano, ke dina xarana lixe ɲa girindi. Kunti deben noxondi, tamarille sili banano, kebe surenga bange wa. Debe be i gano ŋa. Tamari bane le sili suren bange. Deben noxondi, tamari bane surenga bange. Debe tamare cire cire menga gandenga den. Sahih. الراجح عندي, hoji tanten ke maxa الأول. Digan panake. O ku gollinti none ɲi yere. Noni bane ke be surenga banga none nda ke me kuntu nga ge dome. Nxa gana taxa i gagana gagandu hillay anta gem. Kuttu ko xa i do ko be ganta none taban tamarin toxo ɲani su ya galli bane ne xa kunga ganden ta gem. Na sabu ɲa ho ho surenga bangi kun. Ho hana ken kena kenya di tandin. Kayna ko tenga. Wa ke ayi. Aha mi. A ga jonŋa haga timba ko te ɲa ga tarunde nxa. A jonŋa banne wona ga tarun kam mo honno honne. Idan keni tamare nga gande nga sado kam pakati sada sure nga bange. O hana sure bange ni kanna xa ga dumbe na ladi walla nete man na ladi. A tin nete ɲawa yelo kola. Ha? Neten ko ni son gan kan ni kenya asfa. Tamare le sirin pi. Gella gana anga tamare ke di i, anga de o i le siri ke so a gaga na tirni nden tana i gaga. Digan bani. Anga lemmu ndo le sirin to a gaga na sure bangin pintano i gaga. Lemmu nga kanna batta, wala sirin batta. Nxa sere be ndati i ke miskina ɲaniya, i la ha gagana. I wa ɲani hajunga, i ga i ma moyi hana. Wonati sasa sigi sure nan bangi. Warno gana ta wara ma gan kawana ɲa tamare nga hajunga bonno. O watini sigi hana sure nan bangi. Sure ngana banga a ga ti barana i gene ken pakati ɲe. Sigi hana sure nan bangi. Idan sure ke bangi, sure ke bay gari kenni. Make a he, o na tilla saga, ku benu ga da newndinde ɲa, i ti deben di bane surenga bange a gemme deben tamaren tuse. An ga na mugu nanti xen xen nandi sere ko tamaren ŋa suren bange, an ke ngalle ŋa kimma kandi. Daga ga ga nan pajin curo. Keni dina ne ɲi. Hillandi gumundu ke yuru anten ni buru. Yala ngallen noxon nan na hay moxo siri bane ken curen bange wa. Surenga bange fadal. A ga ga nda mpajun curo. Ti kandi gumun ti newe ndi na ɲani ken xa kitun kan xawa ɲani gari moxon biya. I kunna hayne ya lay suni noni bane ɲe, ga ti noni bane. None be sure nga banga da ke manna ken cuka ga gella gane xobera ti bane ɲe. Ande har xobu hilla anna ke gaga, halla anna ke gaga. A gane i sure nga ma banga anta ke me ga sure nga na banga gaga ne fati. Inta honta kenga. Kuttu ku ga tamaru ɲani din tanone maxa kati kunga. Ma ho sure nga bangi kati. Idan sikandu gumun daga doke. Te ho gote o kuda kenya o ta ya te dilen nan bango kuda nga. Intaha. Ahami. Ollo illendi wa. Ollo illendi. Idan illen xa ga na ken ɲa moxo di. Illen xa ga gaganden ta gemme ma sure nga mbanga. Xa hayndi seren lawa ɲana haxa tinuya. Wahale nga nkitta. An ɲillen pay kene. Ama moy an ga tina na hatana katuna gaga an kala hinte nga xati. Yalo watina wara maga magan ka haxa timbe. Haju tanan ke maxa lanta kendu. Nxa nga xorto xorti a ga wara ma suro nga mbangadi. Makaye. Na sabu ɲa sado sure nga bangadi ho gabe ra waro na noxondi bonondi honga. A wara ma sure nga mbangadi. Illen xa ga suren ni kannan xa ga ya. Sahih. Mahunce ngan xoto. O mati mahunce ngan kawa de, mahunce ngan xoto. Sahih. A hunce nga na xoto a ga timbe ken paxati, tagumance ga no nonen de a ga di go tamaren moxo, a na xura. Hunce ke ga na xoto ta, a ga xura ma xunwa. Idan ken da koy nan ta ga sure mbange ken paxati. Illu benu xullunga ni xoni. Fahim? Idan illen cure mbange ni kannan xaxaye ma hunce ke gan xoto. Fuqaha wunun ti hunce ke ga na xoto ta tagumancen ni kannan xaxaya, an ga ŋalle a Qur'ana jogode ke noxoni. A da illa dingiranu benu i ga nta illen jogodono, i kun ga do i jogode ke a sawnuno ŋa. Kun kamandun xaxa, yala watini kun xa da kata ti barmandan ke a xobono. Na, o na tara a xobene na toxo jogode ke di. Nxa sure nga na bange de. Xa sure nga ma bange. A ga nta ge ma xo tamare mo ga ta sure nga na bange. Make a he, a ra ga yene haxatin be, walla ke nga he, couleur nu be fare nga ri ko, mana, nonu ku be fare nga ri ko, a dumbuye, a do mani, a do a nete maxo. Idan illen xallen ni kannan xaxa maxa huncen kan xoto. Sahih, a huncen ga na xoto biran be, ken paxati a xo be nga ken. Masalan, an ke nga n toxo. An ɲillen pay ken. Sasa hi goranga an nan xawa degana. Arno laxa hiyandi. Lenjuri gori. An nan xawa degana ken lenjuru dabari. Terana nta maxa. Xa hayndi soro benu terana ganti maxa kara hinnen xempaɲen. Terana nga ku benu maxa harande terana wurin tenye hinda ɲara wa xilli. Amma terana ganta ku benu maxa. O sa to kara wa hale be gana arna ne ɲo su ko manten dangane. Terana nta kama maxa. Awa munda ni le ta gaga. Ora ta dangani ka hinan pinnenga maxa gaga hana ma sure ngam bang. Amma sure nga na bange haxatin be an ga gagana. Na do jogode ke toxo a siginte ke. An ga gagana sure nga na bange. Sure mbange ni kannan xaxay huncen nan xoto. Warni huncen nga na xoto biran be. Tere la duna hana de ken paxati ɲe. Rubama soro gonunta hunce ke xoto en na hanta xa kunda, amma o kuwatu. Na saka Cheikh Al Kaban ku benu ga ma soxo abada. Kunta ya rasu te. Abu Umar. Sahih. O ku kara, sabana nga do kuma dulle ngari. Ganni ga dulle be o ma nga ronta Allah ɲagana na ngari. Nka, o gar hibe ngari, hi yugo ɲo ku kare watin ci gumbe. I watin ci gumbe. Kagume la ɲara sasa a sogen ŋa hunce toxoton xama kawa. I ga na ti na soge ke hata. I na katuwa su hunce ke su a lopin. Make a he. I na mani ɲaana gumbe ke, O kara ga ɲaana moxo be i na tagande ɲugo a dabari na yori. A kamma ke i na sonnu lo yere ŋa na, yani, ko i ga solle lo no hon kamma. Xa gonta saxa kamma, mana i nta dore saxa kamma. I na sonnu la kamma na bilisi solle ŋa. I mbirora ŋa i na i mbella di na kumu, i nda i mbella di na kumu. Ken paxati i na soge ke hata, a ma kama xa kuncen xoto, i na saxa kamma, i nda saxa kamma kita, i mbe ke jabare ke na kawanda, nda kawandi ken paxati i na jogoto. Walli i na kasu. Nta tuma ke ŋa, a ga no ko, an ta ken. Jaxten nan xawa. Fil ghalib ko misigini le mo na ke. Farna la ala ko. Ha? Idan ken paxati ŋa manindi ro gumbe ke di. A suren bange ma ke ma xoto nxa ma kawa. A na tanna jogo da xa jogonden tu. Mana na goro gollen di na kake ke ro hoy ke bugati. A na tanna jogo do a lo pinati. A na tanna saxundi na katu a lo pina. Danga to ken paxati terkuta na dara kamma ken may non. Idan i na mani ɲa i na gumben dabari. I na hata i na saxa kamma. I mbe ke na kawanda nda kawa ken paxati ŋa. A ra jogo dene. A ra kati ka ken paxati ŋa. Ken paxati ka gumen ni na xa hambuga. Ka guma gun jogoten. Ar na ne undo da halalen killen kamma. I na hanta xoto xoyi dina. Yello ga ni dina ni surundi. Undo gorondi dina potolo ngonten kamma. Idan yere kya misale yuga i na koyi. A sure ŋa bangene na to xa ma kawa. Gumbe kya misale yuga. Dingiran yugo kunta gumbe dabarni kunna hatana i na daga hati helan. A na bita danta a ga helan to. Makahe, a na bita dantanto ɲaana kawa. An da kawa moxo siri ken paxati ŋa i na hoy. Ke su ni mani a suren bangen xa ma kawa hana. Idan illen xaxa, a ga gaganden ta gemme ma kan paxati ma a suren gan bange. Sahih. Suren bange ni kan nan xaxay a huncen nan xoto. Fuqahawnu ɲugonu ti, i tata gumancen ni kan nan xaxa, a ŋa ŋalli a wa kumana, a wa Qur'ana fani. Sahih. Ari hadisan di faren ti, wa an bay'il habb hatta yashtadda. A da hatande ɲa, annabi ɲimmen da hatande ɲa, baka huncen xaxa gaganden maxa. Hunce mana yille, kebe gani jogodi manga dagana, magan xotowa, ken ɲa na ga suren bange. Papa no warna su, inshallah, honno honno ro da hayme, o giri tamarenga. Sa so yille, o da tamaren curen bange. A ra ga gena ga timbe. A ra ɲaana a na dumbu walla ke ŋa na mani, a na ɲaana ke ŋa. Tamari gona da a ra ɲaana nta ke ŋa, xara wa kambini. Ta ha suren bange. Idan illen xani kan nan xaxa a ra ga yigene haxa timbe. A ga xoto a ra ga yigene haxa timbe. A ga suren bange. Ken paxati a gaganden ŋa gemme. Ken kane xa a gaganden ta gemme. Xa nda kiɲe ken paxati ŋa, ken paxati a gaganden ŋa gemme. Sahih. Amma tuwano ɲugonu da koy go buganda dere. Sahih. Matalan, sere yugo. A wa munda i ni i yillen gaga. Sahih. A wa munda i na gaga. Nxa suren ma bange hana. Sere go xano ŋa daba gume ɲeni ken ŋa. Ken ŋa munda i na xobo. Nxa ken ta xobono ti huncu ke da, ken ŋa xobono i na kutu na ɲa daba i ga xo ŋa. Sahih. Yala wa gemme wa? Fuqahawnu digamu hilli maxa ya. A nan gumunti. Gella gana ga kuttu alhala ɲa di. Mane inda duguta xobe ŋa ta ga kuttu. Anta toxo sikkino ŋa. Warna anta toxo sikkino ŋa ho allini ka hay. Warna xobe a sure ma bangi hana. Inda duguta ta ha kuttu a fil hal, alhala ni. Idan keti ke kori xote ŋiya. I wa munde i ni yillen gaga. Xa sure ma bangi. A keti dabanu ŋi ke maxa. I ke a munde i na soppi na ɲa daba i ga xo ŋa. I ta gemmen xa, i nda dugu ta tana kuttu a fil hal, dugunden taruna di de. I dugu tanu kubeta, awa kuttu. Idan i tere, hara surenga ma banga awa gemme. Sarti ni kan nan xaray, a na kuttu alhala ɲa di dugunden ta ɲaana noxon di. Hillandi gumunti, i ti ke sarti be hay kene key, ke warante ɲan. Sahih. I ti gella ga na ɲi misale di. I gema di, a kama ŋa kuttu bito 2 noxon di, walla koyo noxon di, walla bito 10 noxon di, i gema di. I ti hontey. Warna a ga na sasanken ga da kebe xobo, Alla nta su kuttu lenki, kuttu an na kuttu alhala ɲa di. An na su kuttu kan moxo. Xa ga na ɲi misale di bito 2 noxon di, bito 3 noxon di, ladandi, sere be ga na xobo a ga kuttu haqqe be noxon di, i ti honta ken ŋa. Idan yeren ke na kanni digan pillandi ke ya. I lenga ga lenta gemme ma surenga mbangi. Allahumma ma ga nta ko dangani. Ko dangani, sere be ga na ɲi, a ga kuttu na ɲa maniya, na a ga kuttu alhalandi, o ga na ti alhalandi, mana a ga kuttu a ken ta xobono tunca na ɲaana daba i ga honye, nxa wa kuttu jongen di, imma kotancu, walla bito 2, walla bito 3, walla katta koya. A wonanta walla ma ga nkawa nonga. A kama ŋa na xay ke xobo a ga na wara manda ka wa warne xumbane zartundi walla kotarintendi. A kijen ga ɲaana kebe ya. Warni tere gora na atna ga bi ke wa kuttu sasa kundu. A na du terndi, yengi ɲi ga tere a wa leir na kawa. Kuma ke aye. Sere ra nda pala ɲaana ke sariya noxon di. Ken paxa ta kijen ga ɲaana kebe ke ŋarni inshallah. Idan i ti sere be ga na ɲa ga kuttu alhalandi ba su nta ti ken xaxa. Sahih. Idan o kuti alhalandi yere a ni kan nan xaxa ya. Mana a ga na ɲi ladan noxon di a ga n xawa kutini alhala be. Sahih. O ra wada kane. Idan kite ɲugo yere a wa jongini ti lenki darsu ke. Maxa torantara kane. Idan nora ganta don kan petere. Allah nda xumbane ko inshallah. Ala kulli hal, o da hube gara lenki tamare, an ta gemme, an na gaga ma suren gam bangiya. Make a he. Idan a suren bange o da ken kara. Illen xa ga nta gemme an na gaga, maxa suren gam bange. A suren bange o da ken tu. Idan ille o da istisna ɲa yere nan ta ga na sere be ga kuttu alhalandi. A ga ɲaana daba i go a wa gemme. Idan tamaren xa ga warna gay, i wa istisna ɲaana alhalanu hilli me di. Xa gella ga ne kunca hante ga, misa hante ga he. Allah nda xumbane darsun ko wa kinye. Arna sabare kino yogi xarna daga na honno honne. Warni kitu beno ga yere i faydanten ni. I faydanten ni. Hara ga na ɲi i ga nta ɲaanan ken ŋa. La saka i wa ɲaana, i wa soron kita. Ken cabu do ga ni xara ti killi kara ŋa soro. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.